Imveliso yombona kunye nezinye izityalo ezizinkozo kuqhubela phambili kwiphondo le-Eastern Cape phantsi kwentsebenziswano phakathi kwesebe lophuhliso lwamaphandle noguqulo lwezolimo iDr Dar kwakunye nabanikazi bomhlaba wasezilalini amafama ntsundu kuquka namaqumrhu abucala elizwi lomphathiswa uNonkqubela Peters. Eli sebe labhengeza inkuntyula yemali engaphe kwe-142.8 yezigidi zeerandi. Oku kuquka amatyatha ngentsebenziswano eqine nkqi phakathi kwamafama ntsundu nabanini mhlaba. Oku kugqamise imfezeko yesivuno esisemgangathweni kwakunye nodidi olwenza amafama asezilalini azigobha amacala oluchulumanco nokuzithemba kwezolimo. Urhulumente ngenkqubo yokuguqula ezolimo ehlengahlengisa bunini mhlaba ukwabuyisela umhlaba kumafama ntsundu eqinisekisa ngokubuyisela uqoqosho ezandleni zabantsundu emva kokuphulukana nomhlaba phantsi korhulumente ongqwabala lwamabhulu mandulo phaya. La matiletile akwatshintshe indlela ekulinywa ngayo kwiphondo le-Eastern Cape yakumgangatho ophezulu. Bonke abathabatha inxaxheba kule ndibaniselwano bebexhamle ngokuzithengisela isivuno kwiimalike ze bafumana neengxowa zombona besuswa ikati eziko kanjaqo. Le mveliso ikwasetyenziswe kwendlela imfuyo ukuze ibe kumgangatho olungela imalike. Kulo msebenzi wenziwa iDr Dar ukwadaleka amathuba emisebenzi kwakunye noshishino kwabo banezixhobo zokulima. Abantu batsho bayicwanye entloko indlala. Entsebenziswano ithe yonyusa umthamo wemveliso yezityalo ezizinkozo ukusuka kwiitoni ezingaphaya kwama-10,000 yantingela ngaphaya kwama-30 eetoni. Itshilinxe lethiwe thaca ziingcaphephe ze-Cost Estimate Committee. Ke ngoko sithi rhabula ubukele iziqendu ngeziqendu yomsebenzi owenziwa kwiihektare zomhlaba weli phondo.